Fadaling shavim shagedina bron Angogos niren sonne sangesharwal salo Achen shon dalo minchen es me vandom winser Deram makul smachinen shekonde wio. Gestar mere sargent garle shadja valor. Marekap me gamavran rodame nuervim bakdong. Och sheglanes karthagam agus clavel megaradal esadun shegam narmen nainerin gofol Esa Comhrá din dir shetana kli tegamol Schavetin schote din schoin agarin gmavron achos teses toshke hefes maram goma winser o torma vanach Shirland go konde wio Nis cedira nach amwywyr ta na línte sin tór my bhenach Shirland go kundawio ráte ag Johnny Mhairtin Learai. Sé tá córalum in seo anocht. Ced fáilt rúta Johnny? Brama had wort. Cenwyr chastú kundawio gun chéadwyr agus cewyrtún tóran? Wel, farad ag dís córín Mhairtinachar a chwil me go chasa dasach. Bas ilan an garga chorlan ag dís ilan einser. Gus caith me ran ar a chwil man tóran gur hain se go mórdum. Agus teola me an tóran o chólín agus tá me go chasarí a bhóchan agus tá sé sin go siar gur beidir Gemlian a fichadúnach be. Agus tá erid éile war inniu agus bí Gemlian a fichadúchan. Bhfuil tú létharsach a chasú hain? Wel tá cínte tá ach áite bug daim bíon dína gáir am a gón agus ní éit mé deisiach dar. Íartar go minice? Íartar go minice áite bug daim ag féilte. Tá mé cínte gus samú áite glan a chasa beidir faoi ró. Bíon órán luite le rínte órán i himar dear agus ní féidir gail har geán sin et le kundawio. Tugan dína fer kundawio sgaitíart nach? Ó, tugan. Ach, well... Cuma le ta sin os cumar ní bí me a kundawio soch minnig a tiesa. Na chaiste churud le rá beidir cean gan na híchantí bhúd a híal ó hí órán íochta hí. Gorsgan ní de gachtú sa cúg na ruachtú caran í réada. Héis sé tóirid heidir kundawio. Ní hé chastú chribe? Níor bhé, was... Tá me cheap go ben fáis an go me go chas a rubisin ag cumórta sí, gus cheap me nar se a dhéasa be casan na hóran chéan ag an éireachta sa gúna ag gomórta sí, gus dúirt me an éiche sin go nárháin. Se. Agus... Cenna cenna chastú? Tá me cheapan is go bé beanna ní rua a chas me dasach. Gus bhfuil me glíchar éis an sin agus... Oran skipui vinsin ans an dar hóran bríte más rocha. Ach ní rága tú kundawio ar derin sin nar a vín Carna de lávet, chastú nuarsina? Chas me go nuarsina. Wel, ní ra me go mórta sa thamsin. Ní ra? Dín jab dínt? Dín jab dínt an thamsin. Is rúd achar tú de chláigion, gá múcha Carna i riada, wedi cínt, go bin sin, ní bhechtú le bheinion chomórta sa ríist? Ní ra.
Mar ceap me go man an taine was a chodéile go mo chodóir an éocht bhfuil sa ag féilte agus mar cinál brú a bheith casa gomórta sí mar Carna riada is cumórta sclúa agus béad am thar de chumpós go minic annach banimse sprí breáise spigaigh na féite se agus bheith casa té mo go chumórta sí bhfuil sa. Rá brúhachtarán na chéad aimse, ní ratas sé gan iireachtas na bhí tú 8 mbliana 10 bailíart na ó ní rá, ní sé na sa sílar chun ag se bhíine casa bhí mé iireachta síach ní túgal an fórta gomórta sí. Ó se. Ach sírim gur níideach 7 chéadhfuil neach mé an iireachtas. Mar am móchachtú a 9 a gas a 9 agus 8 nó go mócha. Ó céint a chasan. Nis is rudaile fádan is san áiti mín tú de hí ag ihe choraní réad le cupla bliana nuas. Tá tú a gahíd tá sáchte ceann go chaid na moltóirí. Bín tú moltóireacht. Lár tú ar mrú go lín, ces mún brú ver stáitse na bheith hís ar beán? Well, tá brú mórir chain ceannach hepain. Ach moltóireacht tá jab móra, jab crua ca tú chluasí be Gaillimhe go maithad agus chuir sensar cho le hórt bhfuil is head agus tá tú ggéar cho le hórtíanana díach créasta. Céir de víns tú íara ón nimíthúide tá ar stáitse? Céad an rud a smú smáile áilhhain tétá go lín le hí a chud moltóireachtaíana? Well, tú chuí fón má agus salareacht focail ben gáir sin frisin. Gus ní benne ggéar an éime go brise líntí ach an éirid, ach benne ggéar beagán an teasan siúd le hí cinál ánáidíocht a chuir snórán. Níl samíonn sé seo taid a níos éasca gan téhs ar stáitse ga me ha moltóireachta ríis techa ar mearleit an téheh a ggólín go gasach dream sin chuidiú go chuideórán héin, le chun a bhíónú i mearleit a bheith géisteach le órán bhaid rinne cín nach hil tú hána riamh. Ó mu belam a bheith géitir na hóran a bhí bí chluistí a hánam. Mar tá sam cholecoil gobolíntab sin. I daineoch agus a daíonn an jab sin le, a gunne túirta moltóireacht? Well, ní mar agur jab a hainnisre, má cunneód ní... Mín cádead na dhé? Bhil séach ní bhreim, tá meid béidir go méon agus béidir go mín cáúna nach ach ní bhairin sé sin a bhád, bhfuil sé. Ní bhairin? Ní bhairin, ach caithad inna cinn sé dhéanam. Se. Nis láir mi ar a híhór a híal ó híomh na hóráníochtaí a gorsca. Ach lámór a híal a bhí an nar I leag tú de rácha sé hála America, hí teiste bhaid America agus minic éir meú haintéire ar a láisina neachtú America. Well, bu go dibin. Bhí go dúir fusí am sa fí America agus bhí cinál pictiúr go America an mochla an hain. Agus ní ransúd am scaith go bheith America go deo. Amach nar bhí muid géirí suas, bhain mo bháthir a cainteir America agus bhíoh maithir bhí sé America freisin agus bhíoh mar dúirt me bhí pictiúr muointin héana bud díana háitirí seo a Maaston agus a Portland, Maine, bhí mháthir a Maaston agus bhí maithir a Portland, Maine. Ar an na fós siad a bheith? Níor bheith. Níor bheith sa máir fós a dar. Rudar America ag nám chéana? Well, cheapin go rá, ach raibh se bhádó na chéir an tam sin tá Portland, Maine agus Bostons sách bhádó na chéire. Níor dar sé, bhil béad nach chun se fádan is ach a tam sin bí níor a cuasaí teistir chumá tá látáin bháin. I neacha tú ag na háitechaí ar chúla tú de heiste bháthir go sí sarab nar a chutú America? Chua, chuin mo bháthir a cainte gháinna bí go ag an éifran ó Gate of Heaven Church bhí meistin sin, agus náitear sí gobar bhí meiste há. Agus bhí mes náitear a maithir gobar freisin chuin me síos go Maine, nó chana I hísan, gus mar tar col ceatar hiad am hísan. Gus go áiteálainn a Maine. I níor anis Johnny go ben na hóráin, agus dúhar gúil tú an óra na chasa, go binne thug America thu? Ó, cínta sé. I mar aga mé America go deo mar mo chodóráin. Se. Ag mo chodóráin in náitechaí go tíre me chamá. Bhí tú móna seanó hall America imlíana agus an ára freisin. Bhí me an cha me trí seachna hálan sin.
agus Cechíra sé le múna seanos go íhéngs. Well bhí se go déas bí gaige chuideach go chuide smóach a cháteach sin chaá an scéal nóra na bhíon go bes spéirla. Se. Ach mar me an taine was is agus bhíh muide goláistí bhí sios mac an imnéachtam agus rí san ihe bhíh muide móna go ach bhí réon chuimeach i ceorain pres agus bhí sé an sanú chunará. I gceapá go dtí chucha nóra an yes bhechan an de jab hain in ide go 8 sa cúi chunaí riad Well hardó tení becha sé détar tardó. Se. Agus ar spáin siad sim in seán na Spáin. Well spáin siad. Spáin siad sta bhil go taach bhla me fear míonach as in réige muintear bháthir sa agus bí gcuil go bhráige agus go bí sé an an go chasa freisin. Se. Taistil fud Verica sin nó cean gan rudaí bu bhú mar deirstú heine leit. Ní bheachta bháinsta chuí marcha de chuideóráin ach go speisialtán maiall tar taithir agus tú bochuid. Fanlinn gníonn se tú bhain tiile faoin taistil, mar na thugus muid réiseachláán be sé i gcínse chuin faoin na háiteach dhéile a go chuideóráine fud a dain bhóid agus ar nó dhefa muid stéh eile bhaid deanaí Salomon chlár críochnaí. Fanna Gaillimhe. An síl lán le daoine agus chulagan acab le na nearcha hain. Tá muid lug mar a chéile ach tá difreachtaí eatring. Sláinte, tinnis, bochtanas, sefris. Tá ar scéal hain ag chulagan ein. Is scá chéile a bhain smuid. Cunne sú le a dain agus é Gaillimhe fá an fíorscéal. De dún ag leaprí sé híineag ar TG4. When you breastfed him, you protected him the best possible way, building his immune system. Then you may have moved to formula. Now that he's won, why stop? You can still protect him with Cow and Gate Growing Up Milk. The first milk that supports your toddler's immune system every day. You watch him grow healthy and protected. His immune system is still growing. Give him Cow and Gate Growing Up Milk. Why stop protecting him? Sorry about that. Michelle keeps ringing saying she's trapped down a well. Really? Well, don't worry. She's always lying. Tension thing. Last week, she said there was only 1 gram of fat in a McVitie's Jaffa cake. 1 gram of fat? Oh, help! I've fallen down the well! Michelle isn't lying. Each delicious McVitie's Jaffa cake really does have only 1 gram of fat. McVitie's Jaffa cakes, unbelievably delicious, and now even more orangey. The best times are those spent together. Kellogg's Rice Krispies. It's the simple things. Padraig, your game is in great shape. Has health played a part? No question, I've lowered my cholesterol. And you took the Flora Proactive Challenge a few years ago. Are you sticking with it? Absolutely, my cholesterol was 6.5, now it's a healthy 4.7. The plant sterols in Flora Proactive are proven to lower cholesterol by 10 to 15% on average in just 3 weeks when moving to a healthy diet. I have a healthy diet, but no food lowers cholesterol more. And it's good for your game? What's good for me is good for my game. Flora Proactive. No other food lowers cholesterol more. Kit fáilte rú bereis, Johnny Mhairtin Learai sa stúdiú anseo Comhrá in Dílam. Bína nóige ar nó go híntach ag duine Johnny na a chuimín tú siar na bhí túga le scoil Leitir Árd agus na háiteach sin Cesach leadbeg go bhín Johnny Mhairtin Learai. Ros tú go faoichain, míthe dáin agus míthe ha cloch agus rudí mar. Má sé bhí mé dhéanana choilethórtach sin nús mar lehéide be. Bíoch man agus siúr man agus scoileit, beidir trasan na ngárantaí, beidir 3 mhíle.
Gus bích muid cawl ráhain a gisgar, mwyr sedd, caha cloch le chéiris, wylach muid cawl ffog tar i chéirach, bích diar muid intar sy'n lor na bora. Mi heb go fwychyn o'r cainter yma? O fi me pe go fwychyn, diar yn gybynan ched ffont a hir yma riw, pe go fwychyn. Chach cwyd wach gyda pe ched y tamsyn le pont a iana. Agus, fi'n fioch, mwyr sedd, yma af sy'n ifan, sy'n cwnini sgerochwys. Yn iach? Fiach. Wyt ag ydych angen sesiwn nhw, agos beidw fi'ch mynd sy'n rwydal fi'ch mynd yn gymryd strapat ar o'ch rwbol niadrach i enach i wlysad, fas oes na creinsia. Nist yn y cwnini? O, dich na, di bydd i'ch gydas. O, dich meg yn unig, bydd i'ch gydas rhan i'ch frysyn. Mwysio. Ach, nid sy'n mwyn ag hwgan i'ch yn hys. Ach, honig gael ar y cyntyn sy'n o, honig yn mixomatosis ych stiach, agos... Nid y tŵch yn Nid i'ch mew hynny ydyn hys. Ce sort... Behe chalugyd agos lucht y cwnin leis nhw ein ar mwch os lucht fech le sicin o le... O le sicin, tan cwnin achos o'r le sicin. Symwyd un o'r... Nach na'n hos sicin na'r beth... Hys cwnin i chi? Na'r beth y blot ag yma trag achos o'r symwyd un nach na'n hos cwnin had y cyn. Had y cyn. Ach i ddefyd y blot? Ach i ddefyd y blot, Dus kon ik met vrije te maken in hier voor zijn roze kapot. Moest nee. Ranje. Fijn. Bij de goede is het tegen in die let. Dat je het zes nog eens keer de lagi viana. Ja, dat je het maar zes nog eens terug maar zes nog eens terug om de kon naar kleren. Zou we de weer in die let schijt die is moet er wel. Oh, bij je, misschien behoogje. Dus August bij je die moet ik school hier is een koers van beelder is. Dus beetje en jazz, basil jazz simply viana. Agus bích muid marú más sabran sin géascach go mach a géar runnach í gus más a bhómbar gus bit go déas gus nús mach a bortach gus a pléile féir gus an abar sin is bí. Nín tú táid a góisiir inis, mín tú déile le garí na le portach inis mín. Ní mór an é chunim rint behi ce go leor ach ní mór an abar talbh thorbanis. Waca tú go leor a gimimecht as de cheantar inis le lín na i dimme díra for agus díra pét. Tá maneach sé sin go sésan na rimisci. O, chunig me go leor. Go leor ag scoilum sa diméidor. Ach bíon an rud a bhíánna go ná bhfáile chu lehanna in nachtbhfuil sé le hí písa gon dána ceall, agus bhfuil cha go leor a go ben nachtbhfuil sé man ar an síorháin a ar an airige le díana sa máile. Ra cuimre bethe tain aber dearmid inis bhil go sésan ar bheith go leor go le mít sa tíb seag sé freisin. Ó, bí go leor go le mít. Bhfuil chuimní sca go leor ach ní ra séas go bailá ar bhealach chuir sa má bhí maithas mó bháthir in sin agus Níor sé díntaach más, gus níor sé is gan amach mar sin. Nó sa bhíán a go bhánach duna cinnte gúnaí. Go díra chuig baile. Se. Bhfuil tú sásta go rán? Well, tá me sásta go rán, tá me baint an tainú bras a síl. Ní bhíon a níim riart baile? Ní bhíon muis, well, níon muis, tá me baint bras ástar an pein. Laur muid vericá níos túisce ach tá go leor le teistil dín teitsa baile irtanis so in an cháilte le rimisce ach ní rosa de sin ag an nám sin arnú ach thugda chu deoráin bhád san gearthú. Inis sem chuide go na háiteach í necha tugus go na daoine bhí éondíile agus céir sort féilte bhí an. Tá me cainteine sé cheanna ní mo gon tíirse. Well, me chétal is go America, me sin scór blianta jóhan, bhí grúpa bhráin le chéile, bhí tú héine an grúpa sin agus caithim rá go bhain me an tainú go deoas. Agus rinne me toras go dtíon rank féile lórián simretáin, gus bhí sé sin go deas, bhí cúladú deas an le chéile, agus sna dhéanas féile agus áte déintú bhfuil said, má tá grúpa deas tína ngeanach leit. Bíon a chraig go má idir si. Cuireann sé leis na a bhín scáde ceolmhar agus dram mín sa ggó lín in India le hímpel ag baile, cuireann sé leis na a bhín sé in India. Ó, cuireann sé céinte sinna chuide sáirgó. Agus bhí me san nadáil, bhí grúpaine bhí muide Sardinia. Agus bhíon ásin go hálainn, agus... Ceir a bhí Sardinia inis, ní hécha le lágan teachtain a dénta nes Conamara agus Sardinia ggólín. Ní bhfuil bhí cinál ceangla cinint idir
Sardinia agus Inismeáin agus the Mashir Stack in Ismeáin the canal the Cardlan a dhéanán. Agus Ra tú dína Cardlan Hall Sardinia? Bhí. Muis bhí. Bhí. Agus bhfuil muid cuireann sinna bliana í, bhfuil muid cuireadh go Sardinia, bhí muid annar fe séan ó seacailíntaí, bhí se go hálainn. Chnig mé héin chuide go winter Sardinia an árainn os a caintear agus tá cinál stail áirí deach go casa casan siad cinál seanós ar ús muide. Ó casan. Bín an láimh deach íhuas ar a glúiseachab. Bíon cinál an nóta fe go suas seapan Tú ná íon an sin bealach an íon siad. Mar sin bealach cínt. Was clunnead when you saw bhain go má A fágann siad a láimh an ar fechan óra. Ó fágann. Sé agus min sé téanna casa le chéad go bíon cabra chugan ó séisireach man sin agus dhé téanna bit sinna cinál córach a bud is. Ó bhhaile a Johnny chun dá bhíochas agus tá láimh bheith iad a chlúise. Níor bháil ní bhain achampórsach go dhéanana Carna. Ní bhain. Gastóigh go brein cleachta bhí ag bhfuil is tír héananig choláid. Cén háit a riú cén cóneal tíad a beár an lugleta go go háiríiste maid an máideá. Ó se. Nó bhfuil se féráilte na arúid. Well, Carna was so American chéadart neach ná gur haine se, mar dúirt mé hana an dram hín sráid. Snéad dhéanas féle má. Chua tú teistil bailairt, hánig tú bhaile, slán sábhailte, hánig tú ná le hain a gúnaí as na háiteachí sin I ggéad go teará, níhic tú an bheanas an tír go na tíre sin. Ó níor go bhí rá mó hiocht a réis rís go díad bhfuil sé. Ibnach é. Níor bhachtú le socrú síos na pósa a híal. Níor bhachas an is níor bhachas, níor raid ben táma gimocht. Ach beidir go bechíir sé mar bhí sé go sean ar a bhí caintlam sa fató, beidir nachbhfuil mé máil fósa de. Ó go dír a hardloch rud a be. Déta sé tarla buich mí chuidir bain se láicín fós. Ó bheith sé, hardloch ní bheith sé inis. A chaidir na jigs agus na réil agus leagaí, ní vín tú cahanna é sin bailairt. A nírim tá mé bras ásta tá mé. Pan an taine was a síl Carna rá. Tá an choran buchtad, tá tú éirí escomóis, tá moltúireachtín tead, tá America feciad, tá chuid wagan Europe siúltaid. Cédile tá fanta le díana ag Johnny Mhairtin Learai? Mus sin níris am cédile bach le díana sem tá. Bhailet beidir cearnína le chuirimach nó rud a cinn chinál sin? Beidir. Tá siad amhaid? Beidir lábra cinint go dhéasar mún, ní bistar am dhéana. Na hóráin inis mar deara tá chuirimach ar chearníní hána agus a ding tú. Dínan tú mes gan brá, tá go leor gan na bailad bhéirla ar ben dáhhar a chéile go tébe. Ó sé. Bhí sé sin ríomhs na gáin agus a go na marbeocht na bailad bra béla sin bhí an bheas ar bagóna an. Agus tainn se an péna bailad béla sin tá an éidirhbú náid a bedéim. Ceanna bhfuil scéiris cos le ó an bhéige. Níor a gúil siad cosú leis na hóráin seanó sé tain na mealach éin? Ó déirn go déirn ben rud céna. Mar ó an seanó ó an bhfuil scéal a bantas go tú ceolalas nó fóna chuir leis agus sean rud chéana leis máid má tá scéal má hán. Well dé leid tá me buíchuid faoi heachtarsteach agus láirlumm ar a glás an nocht agus tásúlam go gurí tú scéal agus fónanis le ceanna. Níor tú stéhheilin sala bhíoch na muidir le? Beidir go níor an capta cearú go drí sa máis brocha. Dé leid crochsúsa na lá go déú. Sa bheith dochan na garan na teanga festa nach sógrú é. Ó bhthg moch ré gandin tear a bharrit ná deolta mé. Mar mahíl tún mé bhealda le bladar a deas a ciún de bhéir. Scodog mé sé gandit teachas carín I deas an tair. Is a bhrí tam máis frácha ó málam sin bar le tain. Éine a bhaine a dheise go sáile mén. Da chulín a deas a tropolách a bhí fete na rhair seanóir. Is a téhach a gan náforc nach a dúrthá sa sail se bhó.
Is a rachan de go Gaillimhe no go Gaillimhe Gordino. Agus lingus a faring Learai in sport. Sang falún sol hegachtm agus leide begal gon nach chol. Sne chonod privelach no gom laishin go fog mustol. Smavi mische fallen der makul gorbor scale. Is a liachti bandesa hagat hanyo chogor ma veil. Ska metsche kur haku kurun hakte sa kulikar de gun speil. Artes ban maike sne aron shaboron tail. Gillette Johnny, ni chol tu dieva balayert gus gurmile mile mahet.